Leðum að kötta. Köttar, þá sér það kemur hérna. Og svo þegar leikurinn búinn þá köttum maður bara aftur? Já, þú veist, ef það eitthvað svona, ef maður sumir bara, kannski bara vera rosa fókusir á að halda bara vinklinum og horfa á, sko. Já, nei. Þetta hérna bara aðalega til þess að sjá að
eitthvað frosið eða eitthvað? Það er ekkert frosið. Já. Jú, það getur verið. Já, hann er eitthvað að tjekka á hérna myndtökumaður. Já. Prófa að refresha, hann er í bóðinni. Refresha? Já, ég kann það ekkert. Nei, ég var að tala í símum. Og skipta bara aftur eitthvað. Grimmir er góð, Grimmir! Þarna já! Þarna! Sæll Erling, Birgir hérna er að taka upp á velli 3. Það er frosin myndin hérna á tölvunni. Eitthvað sem ég á að prófa að gera það? Já, ok.
Leif. Ok, gott. Var þetta eitthvað bara tilfallandi eða? Þú sagði mér að Jón hvað þetta að gera. Þú veist eitthvað, deaktivita myndavélina og aktivita aftur. En Ég hringaði bara. Ég var klíkt í það. Ef þetta Svo gerir þessi krakki bara tók hérna bara léttilega í. Nei, ég er það mér. Nei. Já. Alveg brjálæðir. Hvað er þetta?
Það er eitthvað pickles í þessu. Já, aðeins. Cortos. No, Rope.
Það er komin skot á bústa. Komin. Þá fyrir minna hérna núna. Svo sóknum þetta. Vantar bara í sko 10% hérna hörgjörvar. Já, það er ekki fyrir þessu. Mjög lítið.
síðasta leik? Nei, ég heit að vera í sundi í kvöld.
hann gammal? Hann ekki að passa mig. Áfram FH! Hægri að vinstri! Koma svo fóstara! Já, já! Tímur ekki. Touch á ég! Kemur allt í lagi!
Ljósaður! Já, flottur bolti! Klappaðar á henni. Og svo, kemur! Gott strákar! Já, ég græs.
bara standa ekki við. Já, ok, það er miklu saman. Heyrðu, 8% batteri. Ok. Straumurinn alltaf kominn aftur í gang. Já, það er betur. Já, þetta fara yfir og skipta batteri á það með honum. Svo kíkja aftur, fylgjast með honum. Já. Þú finnir eitthvað á það? Nei, blessaður. Hvað segir þú? Finna bara. Nei, ég er bara viðurkenna það búinnslega. Ég kann ekki rætt þetta. Þetta er ekkert erfið. Það er ekki að þetta. Já, þetta, þú veist. Þetta er ekki með að hosta. Það vilja vera eitthvað pekkert í þetta og maður bara... Þetta er ekki með að hosta. Hvað er þetta? Það er bara mest ítið. Hvað er þetta? Hvernig er staðan að vera í þessu? Já, það var með vindaði þá. Það er þetta þá. Já, það er fæðingur og lögum.
Við með honum. Já, það. Hvað er það frá? Strákur? Gengur vel? Já, ok. Það er við erum að segja það þetta high quality. Það er
Takk fyrir þetta. Svona snúningur og á grasi. Ég snýtti á grænum. Ég segi ekki með margísk. Hvort þú voru inn? Þetta helviti dag. On og er ekki summaður eitthvað? Nei, maður verður bara að sjóða sér að maður er nálægt. Það ég segir, þú ert ekkert að summa og upp út, bara frá tilbaka. Halda boltan í miðjunni. Já, það er bara... Það er svona mitt. Já. Þegar maður er búinn að gera þetta með, þú veist... Inn í markan, það er svona strömningsstöður inn í hann. Veistu hvað þau eru Það líka er mögulega að skila því líka sama tíma á hitt. Það er komað til það. Þetta er ég var að ekki bæst í það. Það er að setja inn í kunnum. Ég bara mest bara á þessu velli. Það er búið að skipta batteri á hínu.
Þetta
svagana, þannig að við erum meira að tala við Jónsson og hann er á leiðinu með annars í þetta. Það er svo baktur í þetta hérna. Það er bara 1, 2, 3. Síðan er sami dagi hérna 1. Strákar, hvað er staðan? Strákar, hvað er staðan? Hvað er allir svona næst eða? Þetta er svona þetta er þetta. Þannig að við getum alltaf slagt. Það er hérna maður á leiðinu með sterkara hleðslutæki. Ok, meiri djús. Meiri djús. Já, það er maður hérna á leiðinu með sterkara hleðslutæki. Já, það er það. Já. Það er með mikilvægt með svona stór hluti. Já. Þetta er 30 vött þetta tæki, hann er komið með þetta er 60-80. Það bara getur þá dólir skilið. Ég er ekki svaka þetta núna í einhverju hættuleika, það er ekkert verra að höfða á hérna. Það er aldrei yfir 10 passa og svona, það er bara þetta. Lagaðist það eitthvað við þetta, hérna? Nei, ég skipti þetta svo.
Það hérna á vaktaskipti. Hann Jónsnær sem á leiðinni. Og hann bara, hann finnur við streymið sko. Þannig að hann kemur og hérna fólk, það er það svo var ekki henni, setja hérna bara undir lokkinu. Það er bara eitthvað annað, það er að fara á backstráði. Það skiptir á milli hérna með knöpp. Já, en það Það ekki. Ég held að... En á leiðinni? Já, það voru að gera það. Já. Það voru fyrir að hópa hengar í hérna. En skjárið þetta rétt út, eða? Þetta er núna? Já. Hann sko, hann gerði það líka fyrst þegar ég var að byrja. Já. Hann er búinn að hanga inn við allt. Hei, Hinrik, ég náði þetta maður. Varst þú að byrja núna? 11? Já. Já. Hann er að Já, Hvað er að gera? Skjárið er eitthvað... Það er bara að leiða að flauta kannski. Já, ég er í vinnunni. Þú átt eftir að læra það að skreppa í vinnu. Það er að sjá það.
En þetta er alveg tengur þetta er hér sko. Maður í bak! Hvað er klukkan? Kæra hann nokkuð? Nei, dómar. Hann er alltaf út sko. Það kemur einhver En hann er ekki raunlega, hann er að virka sko, hann er bara, þetta er bara flott út hérna. Ég er að eitthvað að fara að strefa aftur. Þetta fór að fá mér rúmstykki. Já, ekki mál, ég veit það. Kemur! Það er alltaf flug, bara löggur í komið til. Kemur! Svaka bara vörðina! Kemur! Helga! Ja, gå fram! Visa på det! Hej! Och pressa! Ja, väl gert. Wow!
Ísak, ekkert svona. Takk var það. Það er stöður í. Þessu? Hún bara kemur eitthvað random frá tilbaka. En það er að reyna það. Núna kemur inn sko. Ég breyði á bróðið. Þetta er svo hyggsta helling. Hyggstar og hyggstar alveg. Það ekki? Já sko, þetta er hérna unflöglega accessories and too much power to look at it to re-enable USB device. Já. Vel gert. Það Laglegt. Gott skot! Ég er að streyma sig í gangi. Hvað sér þið? Markvörður! Já. Okej. Okej, já. Þetta virkaði ekki. Ísak bakkaði lengri inn í. Kemur! Aðeins sterkur Ísak! Sterkur, sterkur! Já. Já, á lappir! Kemur! Kemur! Það var laglegt. Koma að vanda sig! Hvar er vörnin? Glæsilegt! Gefa, inn í! Gefa hann! Ég er svo mikið spói. Ég er bara spói. Kemur!
Gert. Kom á sinner. Alex. Svo til. Svo pressa. Hilmi, biðum skiptingu á þreyttur. Lilja. Hvaða stöðu er Hilmur til? Hvaða stöðu er Hilmur? Já, hann er eini sem er ekki að spila stöðu. Á hvaða kant er Hilmur? Hann er komin yfir núna. Hann á að vera hérna megin. Alla kemur! Líka vörn! Þetta er ekki. Vantar stundum svolítið að lyfta boltann. Já. Góður eða? Já, það var ekki náttúrulega blöður. Já, ég með minn er alveg bara svona rauðsóstóð. Já, þetta er bara, ég held þessi bara síma. 38. En neðst að vinna svona leiðin. Ok, koma upp! Sjáum hvort það haldi. Og svo, halda hreinu! Vel gert. Vel gert. Vel gert. Ísa, kalla, kalla! Bara ofar, Ísak, ofar. Já.
Hann með þér hinum megin. Ok, flott. Bara þessi nafnir ykkur og svo vel og... Já, ég var endur bara svo reyðilega ekki að... Það var skúli í morgun, karri. Ég veit ekki hvort að... Þú mátt að vera ekki að pressi þína besta markið prósent og eitthvað, það mest að fólki að þig. Alltaf með eitthvað. Það skil okkur frá það. Þú skilur að koma að finna og prósent og þú var að alls og ríkverkið. Alltaf alveg. Það er ekki að reysa með þeirra eitthvað þá líkt leiknum, það er ekki síður. Það var sko, það er bara alltaf sem notað út af það. Það er bara það er brennur. Og þú veit ekki leik, það er skipta. Það er hvað sér. Herðu, Þú ert ekki 1000. 8%. já, þú var komið nýr eða það. Ég skil ekki hvað er þetta með það. Bara skil ekki, þetta er eftir að ég uppfæraði í nýjasta stýringar. Já. Það fór ekki eitthvað svona... Það er stannir eitthvað fólk. Já, einn af stærstu fítursunum í nýja stýringunum er einmitt sko svona bakkerinn í bænsku. Já. Æ, herru, ég ætti að vera hálfleikur. Það var geggjað. Það var gamla góða Vel gert. Ég bara... Já, ég var einhvern veginn bara... Við vorum líka bara leik. Já, ég fatt ekki þetta. Ég hélt að það... Líka á hérna... Oh, yeah. Let's go. How do we do this? Þú bara að hugstu á kamerunni. Já, hérna mikið og hérna kamerunni. Já, þetta er bara.
helst ekki. Sjá hvort það er búið. Sjá hvort það er lína. Sættir. Já, ég finn þetta alveg með það meka eitthvað hafna við. Ég var líka. Nei, ok. Hvernig er hún að vilja að standa við? Bara með gríður. Já. Hún er vissin eða hér. Það er rónið því. Já. Já, það er bara... Það er eitthvað svona styrta skjáð. Svona að koma rætt líka þessu. Það er aftur. Það er bara dimman bara neyður bara miljónast. Hún þekkir ekki með eftir. Það er eitthvað húsið sko. Ég nú það. Já. Það er bara Aftur utan að 4 kipur. Já. Herru, ég er Það er eitthvað það er batteri líka þessu sko. Þú bara í stíðinu. Þetta var netta. Ok, þetta spara nú eitthvað. Nokkur völd. Ég veit ekki hvernig mikið gaman það fara sko. Það er ljós á hringinu sko. Já. Það er ekki að koma. Já. Saman það. Það er bara alltaf klart sko. Það er bara að keyra eitthvað straut til að baka. Það er vissi ekki um henni. Hjólaður. Það var Martin ekki að keyra, hann ætti ekki að vera að keyra. Já. Það er alveg hraðar. 9%. Og Já. Fullnaðar eftir 4 tíma. Ok, látum við bara að skalla. já. Og streymið úr. Hver hafði skiptinguna á þessari vélina? Hver skipta á vélinni? Já, það er þú þetta bara á vakt sem að kláraðist klukkan 11 eða eitthvað. Eða hvað? Nei, þú ert að koma. Ég er hugmað. Það. Hvað er þetta langar aftur? Ég held að sé ekki til hálftíma vakt. Já, það er ekki borðið. Það er til 12:45. Það er ótæðilega á það. Það er 12:45. Ég er ekki alveg með þetta á hreinu. Já. Hún setti mig bara hérna þegar strákurinn var að spila hérna. Já. Já, ok. Já, þetta var. Þetta með hana? Já, þetta hér. Ok. Já, varstu komið 10:40 eða ekki? Ég? Já. Það er eitthvað 10. Já, ok. Fyrsta vaktin var til 11. Já.
Þú sagði mér bara að taka leikinu frá 11 út af strákunum var að spila þannig síðasta leikinu. Já. Þú getur alveg farið á hann eða þú taka þér eitthvað annað verkefni. Já, ég var að bara það sé ykkur að taka við þessu. Já. Það er ekki, það kemur rauninni sko engin annar næsta vatnir ekki fyrir 2. Já, ok. Sýsta við hann að ég náði að taka það var ekki 4 næst og ég kom strákinn spila. Já. Settið 3, hvað er 4 þá? Sýsta mótið? Já. Hvar er allir? Þau mæta allir. Ó, Tryggvi. Raggi mætir, Magni passa baka!
Hann að setja svona. Íkja okkur. Íkja gaman að vera 2 eða 3. 1, sorry. Ok, eitthvað hérna. Þessi hérna, eitthvað með 13% aðeins. Ok, þetta virka. Ég held að sé staðfest að hún er ekki búin að fara yfir 7-8 bara síðan klukkan. Það skilja ég. Það er þetta ekki reitt. Þessi var bara í Hugmyndar og svona öryggis. Já. Þetta er slega ekki fylg. Já, ramman ykkur af. Það er það núna það við. Já. Það er eftir honum með. Vörðinu, Ígor og varnarmaðurinn hérna. Það er mjög góð. Já, hann er nú svona rúmlega hrausnum. Já, alveg vel rúmlega. Hann er að snarbatna hérna tölvunni. Já, batteríinu. Já. Er það að vinna betur eða bara... Við tókum úr sambandi hérna 4G mótinu hérna. Já. Það virðist þá eiginlega bara gert gæðum munin. Jú, það eru fleiri næstatæki núna.
Forward. Yes! Pull through my image. Yeah. No.
metri. Gabriel! Sófus, ertu með mörg mörg? Með 2. Er ég búin að vinna báða? Ég er búin að vinna báða. Tekið hérna pallinn, þú ekki að kíkja heilveginn? Já, ég ætla ekki fljúa þarna einlega. Já, ég tek út að... Ok, og hérna... Við þurfum að fara á undirbúa hérna í rauninni næsta sett af streifum. Já. Og til nýjar svona dagskrárslærur fyrir alla vellina og þetta. Ok. En ég tek þennan og þú hefur kannski leist mig að hérna meðan ég græja. Já, ég ætla bara, ég spókar hérna... held að þeir eiga leik sko eftir þennan leik. Og ég kannski taka þennan leik núna þá... Er það ekki að spila núna? Já, það er til 12:30. Já, ok. Það er 12:30 hinum megin. Eftir þennan leik á hinu vellinum. Á þessum leik? Já. Þetta eru mörgur leikur, þetta er Breiðablik 1 og Árborg 1. Heyrist í mig. Breiðablik 5 Já. sem ég er að fara að keppa úti á morgun. Já. Þeir eru búin að vinna einn í kaflinum. Hver eru það? Pési og Sundbóðsleik. Þú ert að fara að keppa út en bara í kvöld? Nei, á morgun. Kvöld? Er ég að fara að keppa hann núna? Þú ert í kvöld? Það er að segja það á morgun. Nei.
í kvöld, hlusta á það að segja. Ég veit Ekki gera það, þú hristir vélina þetta. Sérðu í kvöld? Hafið. Nei, heyrðu, þetta er annað kvöldleikurinn. Inni? Á morgun. Hvernig er ég kemur þetta eftir? Ok, sorry, ég veit það. En þú eftir mig, ástu fremst. Það er vinstri hotni. Shit! En þú veist, ég held að vera að tala um Steina Markmann okkar. Ég svo H2. En Ísak, aðeins að setja steyr og slaka þess á. Ó! Jú, það var einn annað. Það náðu það aðeins að vískjóða með að það var wingið svolítið. Þetta virðist vera að virka.
Já. Þegar það hálfleikur fyrir þessi. Þegar það hálfleikur fyrir þessi. Ó nei. Bara hættu nú því. Shit. Úttur Ótti. Hann rann. Alex. Ég sendi. Excellent space. Það var hálfleikur hjá þessum. Well, nice. Smyrja þetta. En þetta er fokkin skemmtileg leikur. Viktor, Andri, Æja, hvað hinum meginn sko? Stráðar, við erum að... Það er stærra pláss hérna. Já, en getur við erum hinum meginn. Já, Seti þetta. Það er alveg að koma.
Voy a mirar. Sævar. Stundum vera kvartir séu svona svo stórt. Í hvað? Stórt. Sendingin. Já, það er ekki skjár á þessu. Skjárinn er bara ekki, það er ekki kveikt á þessu. Þannig að sendingin niður í þetta hérna er bara léleg. Þannig að ef ég er til hægri þá fer stundum ekki til hægri, skilu, það fer ekki... Nei, ok.
Við erum á 2. Það er 3. Hvað var hann að segja? Það væri svona meiri en það kemur fyrir að hann segir svo að kom ekki eftir því að hann er búið að vera bara svo þægilegur
Ok. Ég veit ekki, sá sem var hér, hann fór að horfa á státum og spila hér. Hann kemur síðan aftur hingað. En hún er alltaf að ég sé hana ofta með henni á einhverjum svona sýnum á netinu eða auglýsa Snapchat sitt og eitthvað, eða var alltaf að hún þarf okkur. En hún er alltaf svona Snapchat. En er Sara
bara í allt saman. Já, segðu. Jæja. Segðu það. Zobaczymy. Strákurinn eldri en hann var eitthvað sem sagt voru í húsinu. Já. Ískur, hann fyrir aftan stór. Já. Sem núna að sölu samt því að við erum rísa húsi, sko. Húsi sem að byrjaði fyrir að fara að sölu á ógeðslega illa farið að það er búið að lækka henni yfir áfengið. Þessi er í ráðum. Ég er svo lítil, ég næði ekki á hana. Það er eins og ég sé ein. Já, þessi er í ráðum. Já. Þú tekur hóttu? Veitu hvenær hérna? Já. Já. En þið, er hann árið? Já, hann er 2010. Hann er nefnilega farin að fara svo, hann er Já, fyrir alltaf.
Ekki góð. Nei. Útlitið er ekki allt. Það er ekki málið. Þessum öllu, sko.
Ha? Nej, jag vill ge pulsen. Nej. Hverfisgötunni, við varum að leggja bílinn. Við varum til strætó eitthvað, kemur til utan í speilin. Það er bara lít speil, fyrstu hundra. Það var bara tók. Já, hæ, þetta er fyrir kennaðir. Þetta er mjög létt. Mér heyrði þetta var best bara árið þetta gegn, komst við svona, ég kom út og það var hér, svo var þetta knúsið, svo niður og út, það var allt svona, já, en kannski var þetta ekkert ég veit ekki, já, besta fólkna, og þú svo fyrir að koma hérna svona, og þetta er í þessu, ég veit ekki. Ég er enda bara að fyrstu verið að fara að kæta það. Það er bara eftir 3 árið eitthvað. Bara að vera með grín. Hvernig gekk þeim? Já, það ekki. Við hlup inn að þetta var úrslit og svo grúnlegt. Ekki kvartning, ekki fenni. Manstu nú hvað þú setti peysun á töskuna? Það er ótrúlega. Herru, þá skulum við drífa okkur. Herru, við sjáum. Herru, já. Já. Brynjar. Þetta er mótskæla. Það var kannski alveg. Já. Þetta er alveg. Er þetta ekki? Mamma. Þegar strákarnir voru þá var þetta ísir skipulag. Já, það er ekki. Já, ég veit. Ég kem. Tökum stígunum og niður. Já, ég sé. Það er bara grís. Já. Mamma, ég veit ekki hvað er. Skiptum hvað. Ég er alveg. Oh my god. Ég vona. Brynjar. Hvað er peysaðinn á það? Já. Óli, skoða það ekki á ringu. Óli! Ég er fyrir framan hús! Ég er fyrir framan hús! Birgis, ég mögum ekki labba hann í gegn, sko. Það er annað hól.
sé nefnilega á skjánum á tölvunni fyrir mér, það er bara ekkert að gera. Og þannig að klukkan tíð ekki, þú veist, þannig að elskir hægri horninu, komum bara stopp. Já, ok. Já, ok, bye. Það er búið að vera vandræði hérna í dag. Það sem er svo fínt að það er alveg svona, það er engin áferð í því, það er yfirlýst svæði. Komið aftur á stað. Var þetta bara svo sátt í tímanum? Ég veit ekki hvernig þetta stoppaði. Það búið að vera sem hér bara í allan dag. Ok. Ég opnast reyni hérna hjá mér. En það talan elskir hægri horninu, hún á bara að vera stopp. Já, það er bara því að streymið er svona í gangi núna. En ég hefði bara svona, ég fylgist bara með því. Heyrist í manni? Ef þú ert að skamma þig. Ekki út að hvetja. Nei, ok. Er hann ekki bara hann á endanum? Það sem hann var áðan, hann á grindinni. Já, hann er bara á grindinni þannig, alveg við vegginn. Það er ekki geggjað. Ég held þetta virkir sko. Þetta er að virka sko, bara skjárinn er bara ekki að virka. Þessi Er hann skjár. ekki alltaf dett út eða? Nei, Í alvörunni? hann er bara, Hann var bara, ég var þetta 3 leiki á hann, hann var eiginlega aldrei inni sko. hann sagði að það væri búið að vera leiðindi á þessu.
að syngja hann og finna ekki rest. Hann ekki tóka þig? Nei. Hann með takkaskóla mínu, sko. Þú hefði það tekið hann af þessu og sett hann eitthvað annað. Þegar þú settir takkaskóna í, hvað fórstu með hann? Ég fór með hann þangað. Já, hann ekki bara það þá? Og kannski... Þú getur leitað þegar þessi hluti Ó, já, kannski... Já. Ég held ég sé hann. Lappaðu bara einn á